Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Abi ya kasması olmuyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Zenginin hayatı DPS'i çekeceğiz. Ondan sonra gerçek hallerimizi çektik, sonra Roblox'a başka oyuna geleceğiz. Ve evet aga, evet. Şimdi sizlerle birlikte zengin hayatını çekeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bak. Ay görmedim. Şimdi LP'mize geçelim. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tamam. İnşallah yemeğimizden uçtu koruma. Korumaya da yanık yapacağız salak gibi. Ay gelin yerine. Koruma yemek hazır mı? Yemek hazır mı? Tamam yapıyorum. Koy gel. Şuraya koysan iyi olur. Şurada yiyelim de. Koy. Yanlış koydum. Koruma seni de maaşına keseceğim en yakın zamanda. Yanlış koyuyorsun. Ya sen yanlış koydun. Ben şurada muz yiyeyim en fazla. Yine bir işimiz çıktı. Havalimanına gideceğiz. Evet tabii ki de konu varsın. Evet. Konumansın değilmiş gibi davranma salak koluma. Tamam şimdi gideriz. Gel konuma. Hemen gidelim. İşimiz var şimdi, havalimanına gideceğiz. Götür şimdi bizi havalimanına da oraya bir gidelim. Hadi bas gaza aşkım. Hadi baş gaza konuma havalimanına. Oradan bir gideceğiz. Bir işimiz çıktı da o havalimanında. Konuma niye duruyorsun? Bas gaza havalimanına. Biz de ne zengin hayatı yaşıyoruz ya. Tamam. Bas sen bas. Oğlum bu kaç tane ev? Aynı ev lan bunlar. Oğlum bunlar dedenin teki, aynı evi kullanıyorlar. Şunları konuşacaktık, biz konuşalım da öyle. Şimdi jetle gideceğiz. Hadi bakalım. Ya koruma. Ya sen fark edilsin, ben gidiyorum. Sen fark edilsin. Burasıydı değil mi? Evet tamam. Hadi bakalım. Bizi ücretimiz. Neredesin koluma lan? Oğlum ne oluyor? Lan. Düt. Konumu fark etmeye çalışıyor. Koluma neredesin? Ta oraya mı fark ettin? Şimdi biz nasıl gideceğiz? Allah'ım yarabbim ya subhanallah ya. Gidiyor. Ya boş ver, gel konuma ya. Gel. Salak ya bu mağazından kes. Ya konuma ne kadar ben de bir koşu yapayım. Bu atmış oluruz. Bunlar nasıl bir şeyse. Koruma senin koyacağım ben arabanın yerine. Oğlum arabayı. Ah bir de peşinde ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Koruma sakin tamam. Gel lan gel. Allah'ım zette bineceğiz. Ay delemedin neden ya Allah'ım. Abi spor yapalım. Pilot yok sanırım. Olsun. Mis. Konuma gel önüme gel konuma geç önüme, seninle konuşma yapacağız. Tövbe ya, sanki YouTuber'ız da anasını ya, sanki video çekiyoruz da anasını ya. Tövbe. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan uçak kaç lan oğlum kalk lan uçak uçağın önü lan atlamayız lan
Koruma da gitti. Lan. Ya, sesi geliyor lan nerede? Lan oğlum nasıl kadar Allah. Gözükmüyorsun. Oğlum gözükmüyor lan. Hiçbir şey gözükmüyor. Koruma mı öldü şimdi? Kaldık korumasız yine. Çocuklar korumam oldu da. Yok ya kimse havada. Lan burası çeşme. Fatih Sultan Mehmet'in oraya geldi. Allah lan. Taban havada kimse yok. Hiç kimse yok lan. Oğlum nerede lan koruma? Lan koruma gitti. Korumam gitti. Sümükleri yapıştım. Neredesin? Neredesin lan? Arkadaşlar video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bunun için bayağı uğraştık. Keşiflerimiz oldu. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın. Artık şu kadar söyleyeyim. Ve bye.